Lebo Marijuana GP Gang. Peace, my gents. Athi ukulungisa le lens, athi ukungenzela i-hats. Nawe uyalibona le kepisi, buka limanzi kanjani. Angisakhulumi ngeskipa la, siyadripa, kuyaconsa. It's a brand new day, sesavuka sayophanda. Sabuya sesinemali, baqala-ke basithanda. This is for uTumza Simbi kayigobi nabanye abantwana ababy sasistopi. Le brand abayikopi, izimele nje yodwa. Gcwala imolo fish necaravelle, isijump border. Top notch, same spot, uthola ispot. Ha, thola amakhala amaningi, uthola ama-shot. We keeping it gangster, shesa uhlale zola. Super singama-hero, peace kubo Orla. Woza sizodlala namanye ama-Teletubbies. Sibagqokise kahle kubonakale base-babies. Buza nanguTumza, namanje siyafosta. Ngeke kuphela unyaka ingenzekanga i-dirty all star. All star, all star, badlisa ama-oyster babone ngathi abekho ekasi bese siyabaphosta. Sase kulo kotini, phansi khona elokishini. Suka la soba GP gangster emaplotini. Buzana ama-question, sirepresent impahla. Nawe ulethe yakho khona sokwenzela iplata. Plata, plata, sibahle nangakusasa. Yithi abanikazi bale train before Prasa. Yeah? Sibahle nangakusasa. Yithi abanikazi bale train before Prasa. Well, nothing ever lasta. Sangathatha sifake esitoro sePrada. What? This is Taka Marijuana. This is brand collaboration.